Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма чӑрмав пулмалла мар. Икӗ ҫуралнӑ кун пӗр харӑс. Чӑваш театрӗ никӗсленнӗренпе 100 ҫул, чӑваш киновӗн пӗрремӗш актриси ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Салтак пурнӑҫӗпе ҫара кайичченех паллашаҫҫӗ. Чӑваш Енре ДОСААФ шкулне ҫӳрекен каччӑсем куҫ ҫивӗчлӗхне пӑшал персе тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Республикин кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджетри улшӑнусене Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ӳснӗ. Федераци бюджетӗнчен республикӑна 2 миллиард та 790 миллион тенкӗ хушма субсиди килет. Ҫапла вара кӑҫал унӑн калӑпӑшӗ 18 миллиардран иртет. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, улшӑнусене шута илсе халӗ республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республикӑра тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута янӑ. Анчах туса ҫитерейменнисем те пур. Мӗн сӑлтавпа ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑран пӗлтӗр тӗп хулари Роза Люксембург урамӗнче тата Сад микрорайонта ҫӗнӗ ача пахчисем хута кайнӑ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ, Шупашкарти пӗрремӗш гимнази ҫуртне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем, стадионсем хута кайнӑ. Анчах та ӗҫе кӗртме палӑртса хунӑ темиҫе объекта вӑхӑтра туса пӗтереймен. Тепӗр ҫӗртре бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курайман. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксен реестрне 40 организаци, 12 усламҫӑ кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх саккасӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламан подрядчиксен аукциона хутшӑнмалла мар терӗ. Кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма хыснаран 5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе 46 объект хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулапа Соляное микрорайонсенче ача сачӗ, Муркаш районӗнче спорт шкулӗ ҫӗклемелле. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Республикӑри Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи тапхӑрта Чӑваш Енри пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5000 яхӑн ҫамрӑк сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ. 2014-мӗш ҫулта Шупашкарти Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫурт юхӑнса ҫурӑлсан пӗр енӗ ишӗлсе аннӑ. Унта пурӑнакансене вара вӑхӑтлӑха общежитисене куҫарнӑ. Кивӗ ҫурта тӗп туса ун вырӑнне ҫӗнни хӑпартма пуҫланӑ. Планпа килӗшӳллӗн ҫурта 2017-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах кунта халӗ те ӗҫсем вӗҫленмен. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗнӗ йышӑнупа ҫурта 2018-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Паяна хваттерсем 90% хатӗр тесе палӑртать подряд организацийӗн ертӳҫи. Вӑхӑтра хута ярайманни укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ӗҫсем вӗҫленсен юхӑннӑ ҫуртра пурӑннӑ 200 яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Анчах та хваттер хуҫисен хушса тӳлемелле пулса тухӗ. Ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн 23 тулли те пиллӗк вуннӑмӗш тӑваткал метртан сахалрах лаптӑклӑ хваттер тума юрамасть. Унччен кунта пурӑннӑ ҫынсем 10 тӑваткал метрсем ҫеҫ йышӑннӑ пулсан, юлнӑ 18 тӑваткал метрне социаллӑ кил-ҫурт хакӗпе пӗр тӑваткал метра 31 пин тенкӗпе туянмалла пулӗ. Енчен те ҫӗнӗ хваттер тата та пысӑкрах пулсан, ыттисене вара пасар хакӗпе туянма тивет. Паян унта пӗр метр 43 пин тенкӗпе танлашать. Ҫапах та ҫакӑ савӑнтарать. Ҫӗнӗ ҫуртри хваттерсем хӑтлӑ пулӗҫ, кӗрсе пурӑнмалли ҫеҫ юлӗ. Уроксем хыҫҫӑн ачасем тӗрлӗ секцисемпе кружоксене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗри спортпа туслӑ, тепри пултарулӑха аталантарассишӗн тӑрӑшать, виҫҫӗмӗшӗ шашка-шахмат вылять. Вӗсем валли Шупашкарта 3000 ытла тӗрлӗ енлӗ кружокпа секци йӗркеленӗ. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан ҫуртсене аталантарма тӗп хула хыснинчен 500 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана еплерех усӑ курассине паян хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Спортпа музыка шкулӗсене, культурӑпа пултарулӑх ҫурчӗсене тата хушма пӗлӳ паракан ытти вырӑнсене тӳлевсӗр те, укҫа тӳлесе те ҫӳреме пулать. Тӳлевлӗ кружоксемшӗн уйӑхне 600 тенкӗрен пуҫласа 1500 таран кӑларса хума тивӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ портал ӗҫлесе кайӗ. Ун урлӑ ача ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкне кружока е секцие вырнаҫтарма пултарӗ. Унтах ӑсталӑх класӗсен ӗҫ йӗркине тата мӗн чухлӗ тӳлемеллине палӑртӗҫ. Иртнӗ ҫул Шупашкарти шкулсем ҫумӗнче ҫӗнӗ йышши кружоксем уҫӑлнӑ. «Кванториум» технопарка ҫӳрекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ, 800 ачана ҫитнӗ. Музыкӑпа ӳнер шкулӗсене 8000 шӑпӑрлан кӑмӑллать. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан ӑсталӑх класӗсен йышне ӳстересшӗн, ачасене малалла аталанмалли майсем туса парасшӑн. Кану кунӗсенче Шупашкарта Робофест 2018 фестивалӗн регион шайӗнчи тапхӑрӗ иртрӗ. Камӑн робочӗ ӑслӑрах, хӑвӑртрах тата лайӑхрах пулнине пӗлме ҫӑраллӑ ҫамрӑк техник Чӑваш патшалӑх университетӗнче пухӑнчӗ. Республикӑри ӑста техниксене палӑртас фестивальте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫак ачасем конструкторсемпе чипсем, схемӑсемпе компьютерсем тесен пӗтӗм япалана манса каяҫҫӗ тейӗн. Чи кӗҫӗннисем 10 ҫулта ҫеҫ пулин те инженер тата программист профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Роботсене ӳкерме е выляма вӗрентесси вӗсемшӗн кулленхи ӗҫ. Фестивале хутшӑнакансем мӑшӑрланса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗри робот пуҫтарать, тепри хушнӑ ӗҫсене тума вӗрентет, ятарлӑ программа хатӗрлет. Пӗрремӗшӗ сехетре ӗҫне вӗҫлесен, иккӗмӗшӗн ик-виҫ сехет ытла та пуҫ ватма тивет теҫҫӗ ӑстасем. Программист хӑйӗн ӗҫне лайӑх тусан робот пӗчӗк япаласене йӑтса илсе кирлӗ вырӑна хума та, ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсем тӑрӑх ҫӳресе мала тухма та пултарать. Ӑслӑ машинсем каччӑсене ҫеҫ мар, хӗрсене те илӗртеҫҫӗ. Ман робот робот-счетчик номинацире хутшӑнать. Ун хатӗрленӗ вырӑн тӑрӑх ҫӳресе савутсен шутне пӗлмелле. Ман шкул пӗтерсен программист е инженер пулас килет. Робототехника кружокӗ мана ҫак енӗпе питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп. Мана унта ҫӳреме питӗ килӗшет. Черетлӗ лапамра робот-чертежниксем вӑй виҫеҫҫӗ. Кунта шур хут ҫине ӳкернӗ точкӑсене тӳрӗ линисемпе сыпӑнтармалла. Тӳресем вара ӗҫе хӑвӑрт та тирпейлӗ тунине шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансем математика, физика, механика тата ытти предметсене лайӑх пӗлмелле. Вӗсем ачасене робот тунӑ чух пулӑшӗҫ. Роботсен фестивалӗ Чӑваш Енре кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта хутшӑнма кӑмӑллакансен шучӗ вара ҫулленех ӳссе пырать. Чи вӑйлӑ та хӑвӑрт машинсем тата вӗсене тӑвакансем кӑҫал Мускаври ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Вӗсем пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Салтака кайма ят тухиччен ҫарти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ. Шупашкарти ДОСААФ пӗрлештернӗ техника шкулӗнче ҫулсерен ҫӗршер каччӑ хатӗрлев тухать. Хальхинче 55 яш куҫ ҫивӗчлӗхне пӑшалпа персе тӗрӗслерӗ. Ку ҫамрӑксем хальлӗхе салтак атти тӑхӑнман, анчах тем тума та вӗренсе ҫитнӗ. Ҫара илме ҫитнӗ ҫулхи каччӑсем профессиллӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Каҫсерен вара ҫар комиссариачӗн сӗнӗвӗпе ДОСААФ автошкулне ҫул тытаҫҫӗ. Вӗренӳ йӑлтах тӳлевсӗр. ДОСААФ автошкулӗнче эпӗ тӑваттӑмӗш уйӑх вӗренетӗп. Пире унта правила вӗрентеҫ, КАМАЗ мӗнрен тӑнине вӗрентеҫ, мӗнле ремонт тумаллине вӗрентеҫҫӗ, пеме вӗрентеҫ. Кунта вӗренни мана чӑнах та кирлӗ пулать. Эпӗ салтака кайсан, ВДВна лекесшӗн. Виҫӗ хут тӗрӗслесе пӑхма 5 зачет валли. Пуринчен лайӑхрах электромеханика колледжӗнче вӗренекен Максим Иванов печӗ. Алӑ очкоран вӑл 44 ҫӗнсе илчӗ. Пӗчӗк калибрлӑ винтовкӑран ҫак техника шкулӗнче ҫеҫ пеме вӗреннӗ, тет каччӑ. Каччӑсенчен юлас мар тесе эпӗ те хамӑн пултарулӑха тӗрӗслесе пӑхас терӗм. 25 метр дистанцинчен пурте ак ҫак спорт пӑшалӗпе переҫҫӗ. Кӑҫал ҫак автошкултан 200 ҫын вӗренсе тухать. Вӗсем С категорине, урӑхла каласан, тиевлӗ автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан хут илеҫҫӗ тата водитель электромеханика ӑсталӑхне ӑша хываҫҫӗ. Питӗ нумай килеҫҫӗ районсенчен ачасем пирӗн. Вӗсем кунта хулара вӗренеҫҫӗ, урӑх ытти вӗренӳ учрежденисенче, а каҫа май килеҫҫӗ пирӗн патне вӗренме. Республикӑран килекенсем питӗ нумай пирӗн, хуларисем те пур. Пурне те пӗтӗм килӗшет. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн кайран салтака каяҫҫӗ пире сыхлама. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. Ӑна 1918 ҫулта Хусан хулинче Яким Максимов Кошкинский пуҫарса янӑ. Ҫак кунах, анчах та 15 ҫул маларах, ҫут тӗнчене килнӗ чӑваш киновинче хӗрарӑмсен пӗрремӗш ӳкерӗнӗвӗ пӳрнӗ Тани Юн. Вӑлах асӑннӑ театр никӗслевҫин арӑмӗ. Чӑваш театрӗпе пӗр кунта ҫуралнӑ чӑваш киновӗн чӗкеҫӗн шӑпинчи асамлӑ ҫыхӑнусене Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Кӑрлач сиввинчен хӑрамасӑр ҫут тӗнчене килнӗ Тани Юн пурнӑҫ тӑршшӗпех унччен уҫӑма ҫӗрсене ашса кӗнӗ. Хӑюллӑн, парӑнмасӑр, пӑрӑнмасӑр. Ун ҫулнех малалла тӑсакан хастарсем ҫулленех Карачура ҫӑвӗнчи вилтӑпри ҫине пуҫ тайма килеҫҫӗ. Вӗсем асӑрханӑ тӑрӑх, унпа пайланнӑ ӗмӗтсем хӑҫан та пулсан пурнӑҫланаҫҫех. Хамӑр ӗнтӗ чӑвашсен Асам кинофестивальне те йӗркелесе ятӑмӑр. Пирӗн ӗнтӗ хамӑрӑн тӑван патшалӑх, Чӑваш патшалӑх, Чӑваш кино киностудине йӗркелесе ячӗ. Вот 2018 ҫулта ӗнтӗ хӑҫанампа эпир кӗтнӗ ӗмӗт 6 миллион таран пире чӑвашла, чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен, паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкерме укҫа-тенкӗ курса пачӗҫ. Паянхи ҫитӗнӳсене Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнчен тухнӑ Татьяна Бурашникова курас ҫук. Анчах ун вышкайсӑр пысӑк тӳпипе 1926 ҫулта хута кайнӑ киностудин пархатарне хальхи ӑру хаклама пултарӗ. Паянхи пек темле ырлӑхлӑ вӑхӑт та пулман. Вот ним ҫукран тенӗ пек вӗсем чӑваш кино студи тӑваҫҫӗ. Татьяна Степановна упӑшки Яким Степанович Максимов-Кошкинский театр уҫать. Вот шутласан, мӗнле калас пулать, ӑнланма та пултараймастӑн вӗсен чун хӑватне, вӗсен вӑй хӑватне савӑнтарать. Вот вӗсен ӗҫне чӗртсе тӑратса малалла аталантарас ҫынсем тупӑнни. Тупӑннӑран чӑвашсен киноленти ҫаврӑнма пӑрахман. Часах сенкер экрансенче «Асам» кинофестивальте сӳтсе явма тивӗҫлӗ фильм тухмалла. Юрий Скворцов паллӑ ҫыравҫӑн вӗҫлесе ҫитереймен хайлавӗ тӑрӑх ӳкернӗ «Амаҫури». Амаҫурипе пурӑнма тӳр килнӗ ачан куҫӗпе сӑнланӑ синкерлӗ 1944-мӗш ҫул. Тӑван ашшӗне шыраса килнӗ вӗри юнлӑ ҫемҫе чун Митя аслисем шутласа кӑларнӑ йывӑрлӑхсене пӗчченех парӑнтарать. Тепӗр хут чӳхе тӑмалӑ. Упӑшки тӗнче касса ҫӳренӗ вӑхӑтра ҫын мӑшкӑлӗ пулнӑ хӗрарӑм ӑрӑсӗ. Пакун айӗнчи сӗмсӗрлӗхе хирӗҫлеме хевте ҫитереймен айванлӑх. Тӗнӗлӗнчен хускалнӑ тӗнче сӑн-сӑпачӗ. Пурте ача куҫҫулӗпе ҫӑвӑнса тасалать. 20-мӗш ӗмӗр-и, 21-мӗш е 18-мӗш ӗмӗр енчен те ачан икӗ атте, икӗ те анне пулсассӑн вӑл хӑйне майлӑ трагеди, питӗ пысӑк трагеди. Ҫакӑн пек шӑпаллӑ ачасем чылай чухне е чирлесе каяҫҫӗ, е йӑнӑш утӑм ҫине тухаҫҫӗ, тӗрлӗ преступленисем тӑваҫҫӗ. Шӑпах пирӗн ҫак кинора Митя чирлесе каять, амаҫурипе пӗрле пурӑннине пула. Пыр тӗпне капланса килекен куҫҫуле вылякансем кадр хыҫӗнче хӑварӗҫ. Шупашкарти культура институчӗн вӗренекенӗсем чӑтма вӗреннӗ. Пур-ҫук укҫапа, пуҫтарнӑ вӑй-халпа пахалӑхлӑ кино ӳкерме хевте ҫитерни Тани Юн паян та пӗрле пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.